Hi everyone, so welcome to my YouTube channel. Bahai tongbai kha khaina joto kaham no tongbai na hwnwi. Khe no nugwi ni mankha ang tabuk boro thangwi tong, ang tabuk bike o kajak, chini dining resa khwnwi chwng bazar o thang tonglaio. Chwng je nokno kok rwma mote, chwng tini gairing o thangwi kaisa chamung panda khainai. Hwnkhe iko ang bo bini ukulok kajak, hwnkhe dining resa chalogwi tongo tabuk. Hwnkhe chwng tabuk Jirania bazar o hati khaina thang tonglaio. Hwnkhe tam tam pai chwng nono bo phunuknai. Hwnkhe no nai tongdi, obo wngkha wak bahan, chwng wak bahan sersa nalaikha, tabuk wak bahan tanwi tongo. Hwnkhe tabuk chwng aluk rok pailainai, tei je samagri tongmani jotono pailainai, hwnkhe desi tok paima khe jotono phunugwi manliya, aphuru borok kwbangni bagwi ang camera chagwi manliya, hwnkhe chwng desi tok bo nakha, hwnkhe no nai tongdi ani video no je paiyasak, chajak khe like, comment, share, subscribe khaina pokdi. কত কেজি? 20 টাকা নগা। আলু কত কেজি? 20 টাকা। Nahari ko tabuk bazar ni phailai dirok, mwkhang duk phailaikha. Iko desi tok, non kok rwmani mote chwng khe desi tok tuk phaikha. Kuphur jat, kwchak gwnang. Oko wak bahan keji kaisa. Yang sakam twi twi khe nang mate peno ro. Tok khe khiri bai khe nahari ko. Alo gurung nang bai khe jani. Hingke chwng tei kisa pore khe thanglainai, bolok tom tom phaiya ko, chini gari, gari phaikhe kheno thanglaisinai. Hingke PS rok phaibaikha jotono tongdi, bo tei thangjaknai bini jibon. Oro ni chwng khugwi tang thanglainai hinwi mosola oro thang jaga tongglak hinwi khuklai tonglaio. Dai English kwrwini bo shirtless, bono phunukliya tabuk shirt kanjakya bo kolomjagwi. Iko PS rok chwng khukbaiwi direct bolok tisa lai phuru norok bai malailiya no. Chini dai English khe kwchang no nahadi. Eba tabo hasing no khulwi tongjak jao iko. Phunukdi chini ko shirtless phano. Nayoksa horo kanyani bwsa. Iko nahani mangso bepari chwngno mangso phal hoi se tongma jara jara phai tongpa khe chini. Sakani dai na. Dam me kharcha da thene. Khariya. Khariya. Tami phai khe sakani. Guideline gai phai. Iko English ni mwkhang naina hinwi nai, horo kanyani bwsai. Abo bwrwi aswk tongmani no. Kwsap khe powder age ri rw. Chwng ale aswk maya hai se. Chini khe bwswk kepek ephang nai. Bini khe jotono kepek no hari. Pura bono nangkhe sahar bai di no hari bwswk thajak kepek se pura mixture nangya bo bai. Mixture simi thajak se pura go. Churi kana di churi churi. Iko ready khaibaikha chini mosola paste khaikha iko. Nogo simi tang thang tang goro guruk manglak tam thanai. Pato puto rok manglak khwna o jaga chwng paste khai tong thangkha. Current bo kwrwi mixture bo khaina hwnwi bo karai talangkha mangso songnani bo. Manwi dabai khe chini ready hwnkhe tabuk chwng sudu borok phaikhe thanglainai simi ta. Khe chwng tini sap sap tongno abo bo phunuknai abo da karai kathi rok nalaikha. Hwnkhe ang dai gas tukui musui pai tongo thana. Iko ready wngbaikha chini tam tam nakha, da rok nabaikha, aluk rok nabaikha, bol rok nabaikha iko. Dara song phaibaikha. O bwskang tei kaisa tom tom i nuhuna, hwnkhe tei khoroksa phai tongo chini dol no, bo gari bai wngnai. Sitok English, ta tom tom dai sini bo manai. Bo kheno buino soila nugya de, bini khe subai tubai nahadi. Bo sanai saka de. Picnic. Nahadi bo khe subai tubai sene sandal se nahadi ko. Bini mosta khe buino soila. Sene sandal kaima thango, bo khe. Sidu o tongno kaka hwnkhe sabai desi tok da naki oko bwkhe sao desi tok hwno hwnkhe black kuphur ba hwnkhe tamo tamo kotor jaga bono tongo. Yaboni broiler hai tongkha desi se to desi hwnwi paihokha 600 po. Thana bagwi ready tong tong guru tong khai. Ei phaikha team. Sab sabo tam dal thikar buring dal sanu masa sabo. Da ka. Ri sab tong jaga thangna laikha. Ang kol bagano. Chol, chol, chol. Sei moja. Sei moja nai tini. Chwng tabuk chini destination o, norok bo jaga side ni mankha ni kampung rwchapmani. Iko, omo wngkha jaga. Norok phaijak rok wngna. Ang tini second bar phai tongo. Nang thaichuk rok kwbangma thaijak. Oke. Ai, borok, borok aswk bangya thikno. Borok thik no aswk bangya dang sok le khe ta borok bo. Haba khe ta thini borok khoroksa habo. Mes kuya. Thaichuk nahari kwbangma, thaichuk thaichuk kwbangma. Tini mal mani hai se kwbang tong thangkha. Tei ko, thai bung jaga mani kisa. Tini moja mani hai se moja, moja, tini moja khainai hai se. Tei nai gari no tang rijak bai khe ta tebo kaham kaham khe. Thepung bamung nahari. Chwng aphuru first time thepung bai chalango. Thepung no. Kwbangma. Ye nang phai bidi. Kai ko tabuk, bwswk ticket dam saiger kisa bai. 30 taka hwnkhe chwng koijon noijon bwswk 30 taka khe? Gari booking khaio? O gari booking khaimo rang nango. Hwnkhe no sani mama gari booking khaimo rang nango, Bikram Hostel phaikhe tabuk. Nwng chwng ta sok pailaikha, tom tom. Bahai wngjakha ticket, tini ticket dam. Oi, chwng phaibar bwswk sakha de. 30 taka. Nwng taka gari ni 30 taka booking rang khainang pho. Nwng chwng tini mang tang sinai haida. Nwng nai tongdi je paya sak, nwng. Ko naithokma naha de. Oho. Phaibidi norok bo, nok haino atong masa phaibidi. Ko sini dol te bango. Manti khai tonglaio, dal tin sungkha. Hai ni mutamo. Eko sini desi tok. Ke, nai ingre song manti khai tonglaio. Ngai tangkala putih malai sini dal tin sai tam sanam so. Tam sanam dal tin sai de. Ha? Bag putih sai de. Tam si. Naithokmani jaga, tini singno songsa lai sinai bolok to phaibai khe iko tok rok. Bo tini bini last din, bo se songsinai. Nwng tamo picnic da phai na chwla malani phai. Na libi jaba phai. Phaiba, bwrwi tong hwnkhe teisa chwng kam phelango. Buma bodol obo khe, wngkha sini, o kata kuthai ba saphunai. Tei o desi tok mas tongo. Ai, wasung na mano pongo nai de, wasung, wasung. Obar, hwnkhe wasung mangla khala saro. Tobini na basini halani. Lebu. Koita nongni khaktu khaikha. TS. Sini box. Lai kholai khe ko. Tabok kholai nai. Alo khok lainai dui pot mui no khainai na khaiya bo yang watwi wanai tongkha. O beer box dai thasko dai thanai na. Sini manwi bangkha. Sini desi jugar. Ang tong ya. Ha, ma, adi, adi, ma thango. Thangwi. Ma phai hanai. Sinta ang gas kemo songna rungphu, dekhin bo jaga sajago, kaka pantep sana rungbo no. Mo koni song tongo, basi masa. Nong da thamo to phunuk manglak, to ba joto phunuk risi no. Sinta ang gas khaijak jago kono hani. Bo kwsrang. Nwng mon ta boli risi nai. Desi to no hari chikon tete si. Abo se keji kaisa kajak. Nang bikhung bai se bo hilik tongo. Sini toha, toha na kamo, dara wahan sina, wahan song tongma tiko. Abo se mukhang. Sini mukhang phunuk mai bono. Sini phunuk la, goro, olo nali sini mukhang. Dara na kalai yo, bosono kwrwng bagwi se tini hai tongma paikha. Thoma nai gade mami hangan paikha tini. Desi juga, tini nai nai, tai phunuk nai tini hai chitang gres song. Road bisnai tabuk. Ako. Yang khe ko Ingres. Tok bukur kok tongo. Kisa do comment khai sabai la bo samno sori tongkha, iko naidi. Dang yang kisa hala. Nar kisa comment khai do samno sori tongkha. Yang garing bai ba ko bai thik nokhle bo. Bwtwi lai kha. Thik nongo na? Bwtwi. Tagise, tagise di. Kalbari hai ma bini kalbari no. 1200 kamo belai nungani. Bahai. Ha? Thingkha. Mukha. Gorom. Gorom khe tabo ham tham khang no bo. Wngkha. Gorom le khe final. O je o sal bai, o chwng tini phaimani pura thik wng lai kha. Nari khe sini mui kaisa pot ready wngwi thangkha. Yang yang kung sre do. O kaisa sini kata kuti mangso ready wngkha kaisa. Tata kaisa tok peng thang tongo yang o. Dining rest song ko. Khe borok to joto ready mangno chalaina sini baki. Iye ta muya je muya final phaimani muya kaisa na bidi. Dining rest. Dining rest tini mui rok bahai no sago de. Tam tam khai khe chwng tini. Katkoti bai wak bahan songwi rwkha na. Tini salbo kaham na, weather pura thas wng tongkha, watwi bo phaiya. Thanda no orsip si malam tonglaikha. Haino kwcharo ma phaijak kha. Norok side o mano gan rok tamo khe copyright ni issue tongo, oboni bagwi ang kwcharo voice over khaima rwkha. Hwnkhe eko Chanchu bai Debo sapik se tabuk chanai tonglaio mai khulika hinwi mui borok mono lerkha. Hwnkhe ang kaijak thang tongwi tok paimano phunugwi maliya, oboni bagwi nakar sano, hwnkhe tok kwrwngma simi se phunuk suo. Nono ani video bai je paisa kwrwngwi tongdi. Puila nwng nakar mungsa no ang voice over khaima rwkha, tamni hwnkhe nok watwi bai tongo, tini khorang bai watwi ni khorang bai kunu khwnaya nok bisingo, oboni bagwi ang aro voice over khaima rwkha, hwnkhe nuk khwna mai khurui tongmani chwng, hwnkhe swngwi mantang gairingo wngliya hinwi chwng gairingo chanai mani nokbar watwi phai chwng kharima phaikha o jagani, hwnkhe tabuk chwng bazar chwng phaijak, oro chwngno mai chalai se mano hinwi bini nok gana bwla hwnkhe bini nok kasalaikha, hwnkhe naidi chwng mui bottle rogo daima tubuphailai se o, hwnkhe naitongdi ani vlog no je paiyasak. Hwnkhe tini ni vlog aswk jora chini wng sanai, hwnkhe chwng mai bo chabai khe eko, mai chabai kisa enjoy khailaikha, chini dining rest song, chini dol rok kisa enjoy khailaikha, mai chabai laikha hwnkhe ba kha khai norok bo enjoy khaikha ani video naiwi, tei tamo naithokjak khna, naithokjak khe like, comment, share and subscribe khaina ta pokdi, tei bwskang nang bagwi video kwtal kwtal tubui phai tongo, norok bai khe support khai tongdi ano, jotono hor kaham.